Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ la pâte feuilletée. Is xeddmen is plusieurs choses, coca, ila wila yettuqimen is lpizza, neɣ aṭas n leḥwayeǧ yettuqimen isent. La pâte feuilletée-agi. Ad teḥwiǧem daki isufar, ad theggim 500 gram n farina, 250 gram margarine de feuilletage, winat, tijɣelt d nnefs, winat n lxel, cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ n lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ daki tlata tjeɣlin n zzit. Snat. Tlata. Lemleḥ, zzit, yakk tijɣelt d nnefs n lxel. Voilà. Tijɣelt d nnefs. Ad ten-rwiɣ yakk akka. Ad teslexsem s waman n rubini, normal. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ taḥkam n waman ɣer da. Tura. Aql-i jemɛeɣ-tt yakk tura la pâte. Ad tt-ǧǧeɣ ad ters cwiṭ, atan amek ara tellexs. Ad tt-ǧǧeɣ ad ters. Ẓram les pâtes yakk ḥemmlent tarusi. Donc ad tt-ǧǧeɣ 10 minutes à un quart d'heure, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Attan tura ters la pâte. Ad zuzreɣ akka la maïzena, iwakken ur tenṭeḍ ara. Mačči d lfarina tuqmem, d lmaïzena. Akka. Ad s-d-rnuɣ akka sufella. Tsellim yakul. Akka. Ma tsellim yakul la pâte-agi, ad teddmem la margarine-nni, ad tt-trapim akka. Ad tessum yakul, ad tleḥḥum, ad tt-trapim. Ad tt-trapim yakul. Akka. Nrapiɣ-tt-id yakk. Ad tsellim yakk akka di la pâte. Ad berneɣ tura. Akka. Amiran. Akka. Voilà. Tsellim akkaki. Ad tzuzrem la maïzena. Taka ad tirem feuilleté. Ad t-tebḍum akka. Ad ternum ad tt-id-tellim akka f sin. Abrid amezwaru, tlata iberdan. Ttuɣ ur suqimeɣ ara maïzena. Voilà. Tura ad rnuɣ ad tt-lliɣ daɣen akka. Ad d-uqmeɣ daɣen la maïzena. Ad s-d-rnuɣ une deuxième fois daɣen akka f tlata. Ad tt-lliɣ, ad s-d-rnuɣ f sin. Donc, sin iberdan ad nexdem akka. Abrid amezwaru ad t-ḍebqeɣ f tlata. Mbeɛd f sin. Akka. Aql-i ad d-uqmeɣ la maïzena. Tura ad tt-id-ḍebqeɣ f sin. Akkaki tura ad tt-lliɣ. Ad tt-lliɣ. Tura ad tt-id-bḍuɣ. Atan tura kfiɣ-tt. Bḍiɣ-tt-id en deux. Atan. Tt-id-bḍuɣ, atta. Tura ma teww, ad tuɣal feuilletée. Atnin feuilletage-nni-ines. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem, parce que c'est une recette teshel, n'est pas compliquée. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires, ma yella acu tebɣam ad wen-t-id-xedmeɣ, samḥet-iyi, serset-iyi les commentaires ukessar. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb, ssarameɣ daɣen ad tɛerḍem. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.